nasze dziecko. Tylko błagam, nigdy więcej nie podnosz na siebie ręki. Już dość. Już dość. Ty powinnaś się wstydzić. Nie twoja to hańba, lecz tego, kto ci to uczynił. Adwieczerzy, milczysz jak zaklęta. Może jak przeklęta. Ale dopóki ludzie tego nie zrozumieją, nic się nie zmieni. Nie mów tak. Kiedy to prawda? Ale pamiętaj, tyś niewinna. Niewinna. To są rany, które zioła nie zaleczą. Te na duszy. Została pohańbiona. Ratuj, matko! Ratuj! Helena? Jeśli poczujesz się gorzej... Od razu wyślę po ciebie końca, pamiętaj. Królewny. Przyjadę. I zabiorę cię. A teraz nikt już się nie zechce. Zechce mnie. Ktoś na pewno nie zechce. Tylko klasztor. Przed czym uciekasz, pani? Matko, wybacz mi. Tak, jestem tutaj. Co ty mówisz? Co mam ci wybaczyć? Przyniosłam wam wstyd. O, zostaw. Zostaw. Eliasz powiedział, że jedyne, czego potrzeba Jolencie, to czas i spokój. Nie znajdzie go na zamku. Sama wiesz, jak ciężko jest na dworze niewiastom, które zostały schębione. Już dobrze się czuję, już lepiej. Tego chciałaś? Tego? Kilka chwil bólu i odejść na zawsze, bo stamtąd nie ma powrotu. Ale tam przynajmniej będziesz mogła zacząć od początku. Tutaj, tutaj zawsze będę tą Helaną. Marnować największy dar Boga, jakim jest życie, to jest grzech śmiertelny. Pomyślałaś wtedy o ojcu, o matce, jakiego cierpienia byś mi przysporzyła, jakiej rozpaczy. Ludzie są pamiętliwi, rzucą się na ciebie jak wilki na zranioną sarnę. Jak na cię rozumiem? Ja też pochępiona. Czego chcesz? Możesz się wesprzeć na moim rycerskim. Dziękuję, ale zwykłam radzić sobie sama. Niczego ci nie zabraknie. To teraz będzie. Musisz być dzielny. Nie umiałem jej uchronić. Nie zadręczę się, bądź przy niej. W tym świecie lepiej jest nie wyjść i nie żyć, niż żyć z biednym pohańbieniem. Jeśli oddam ci jej rękę. Myślałam, że z czasem ten straszny Eliseu odpuści. Znudzi się, ale on stał się w tym wszystkim jeszcze bardziej zapalczywy. Jestem szlachcianką. A nie służką. Czyli nie jestem się obojętna. Pięknie ci, Elżbieto, w tej sukni. Ktoś, kto nie zna twojej historii, mógłby pomyśleć, że nie masz żadnych zmartwień. Wiesz, książę, co ją spotkałem. Wiem. Znasz jej los. Wiem i wiem też, że nie jest niczemu winna. Proszę, nie zostawiaj mnie. Wszystko będzie dobrze. Wiem, że martwisz się o nią, o jej przyszłość. Boję cię. Przeszłość to twój zły sen, Helena. Najwyższy czas się obudzić. Wierzę, że i do ciebie uśmiechnie się los. Wątpię.
gdybym wyruszył chociaż jeden dzień wcześniej. Gdybym wcześniej ją odnalazł.